Aduh, bakal terjadi apa ini guys? Keras banget anginnya guys. Ya, nih anginnya keras banget anginnya. Apa yang akan terjadi nih? Semoga tidak terjadi apa-apa ya. Kayaknya puting beliung kayaknya nih. Oh, semoga nggak ada puting beliung lagi ya. Waktu tahun 2014 sempat ada puting beliung memakan rumah warga banyak ya. Keras banget guys anginnya guys. Oh, rumah apa itu? Rumah pohonnya goyah sampai itu. Oh, nggak biasanya seperti itu loh. Nih. Oh, apa ini? Ada puting beliung kayaknya nih. Asli guys, puting beliung guys. Alam, janganlah marah alam. Apa ini ya? Ini di samping rumah saya guys. Mari kita berdoa semua ya agar alam ini baik-baik saja. Ya. Datang lagi itu.